L'hiver s'est doucement installé sur le parc urbain de ma ville. L'air est frais et vivifiant. Il est encore tôt, les flâneurs sont peu nombreux. C'est calme, ce silence est agréable, fait observer un promeneur à son épouse. La remarque m'intrigue. Si nous sommes en effet loin de la clameur des hommes, le peuple ailé, lui, se fait entendre. Les passereaux sont déjà levés, profitant de notre absence pour investir le paysage sonore. Les oiseaux ne chantent pas futilement. Les enjeux sont cruciaux. Survie et reproduction. Tous ces chants façonnent une frontière invisible à nos yeux d'humains. Parfois, le parc est qualifié de poumon vert de la ville, comme si on le réduisait à un organe destiné à nous faire respirer. Pourtant, toute une vie s'y active. Les passereaux sont devenus des troubadours dans nos vies. Leur chœur matinal n'exprime rien de plus qu'une mélodie visant à nous distraire, si anodine qu'elle devient silencieuse. Un peu plus loin, des chiens poursuivent des nuées d'oiseaux effrayés, sous l'œil satisfait de leur propriétaire. Des canards sont nourris avec des aliments dangereux pour eux, au nom du divertissement. Tant pis pour les problèmes de santé qui en découlent. Ignorant cette réalité, certains revendiquent même une bonne action. Sommes-nous dans un parc naturel ou un parc d'attractions ? Mais voilà Alcedo Attis, qui file à une vitesse impressionnante. Il n'a pas volé son surnom de flèche bleue. Le martin pêcheur se pose plus loin, sur son perchoir favori. La petite femelle est ballottée comme une plume au vent. On la reconnaît au-dessous de son bec orangé. Sans camouflage, elle se laisse approcher à moins de 4 mètres. Étrange image que cet oiseau dissimulé par les branches, au milieu des badauds qui défilent. Pourtant, elle est farouche. Quand les promeneurs sont trop nombreux, le roi pêcheur, comme l'appellent les Anglais, devient quasiment impossible à observer. Tapi, c'est à son tour de nous observer. La flèche bleue a du succès. Les compliments pleuvent quand elle se dévoile. Magnifique, sublime, adorable. Ces qualificatifs m'interrogent. Ce n'est pas aux humains que l'élégance de son plumage est destinée, mais à ses congénères. Très peu douée pour le chant, c'est par des signaux visuels qu'elle informe de son état de santé et de sa disponibilité sexuelle. C'est en toute ignorance de sa beauté qu'elle passe autant de temps à sa toilette. Sa pêche est exigeante. Un seul défaut dans l'étanchéité de son plumage peut compromettre sa survie. Le martin pêcheur est réduit à sa beauté. Les promeneurs lui accordent la même attention qu'à une belle œuvre, à la façon de touristes face à un monument. Nous transformons le biotope en musée du vivant, artificialisé et domestiqué. La nature devient nature morte. Certains s'approchent toujours plus près, pour quelques secondes volées, quitte à lui faire peur. Ils ne se préoccupent pas du dérangement. Pour le moment, la flèche bleue revient toujours. Mais jusqu'à quand ? La voici justement qui se pose un peu plus loin. Comment un être si mignon peut-il être si hargneux ? Se demande-t-il alors qu'ils la surprennent en train de fracasser la tête d'un poisson. Difficile de la trouver adorable en de telles circonstances. Malgré les apparences, le martin pêcheur est un oiseau agressif, territorial. On l'aime comme une peluche, on le juge en tant que prédateur, mais au fond c'est simplement un être vivant. Rien de plus, et surtout rien de moins. Nous vivons une véritable distanciation symbolique vis-à-vis de la nature. On connaît plus la faune extraordinaire d'Afrique que la faune ordinaire de nos villes. Tout ceci contribue encore un peu plus à faire oublier la réelle condition d'un être vivant. Dans une époque où l'on connaît plus de jingles publicitaires que de chants d'oiseaux, retrouver un rapport sensible au monde semble essentiel. Nous fantasmons la nature dans un idéal à la Walt Disney.
Quel est le sens de simplement admirer un être vivant pour sa beauté ? Afin que chacun trouve sa place, nos rapports doivent être transcendés par le respect. Le martin pêcheur habite ce parc, dans lequel nous aimons nous promener. Cohabitons.